Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu kızgın öğretmeni oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buraya kadar tamamız. Şimdi kendimi tanıtayım. İsmim Rüzgar. İlk videom olacağı için bugün heyecanlıyım. Yanımda Amerika'dan kuzenimi getirttirdim arkadaşlar. Kendisi biraz Amerikaca biliyor. İngilizce işte pardon. Ondan arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber şu tahtayı götünde mi ne bir elinde kıracağız işte. Neyse hadi başlayalım. Aferin spor yapar. Aferin. Şu hadi. Tuvaletine mi ediyorsun Ali? Gel oğlum sen de yanıma. Ya aha baka girdik. Şimdi bekle bakayım. Ha doğru buradaydı değil mi o? Oğlum ne spor yapıyorsun lan? Ha sandalye mi? Ha bir yerinde kıracağız işte. Alalım şunu. Oha uçuyoruz. Ha ay aman. Ha evet tamam. Arkadaşlar ya bir yandan da abone olursanız çok sevinirim. Sizi genellikle Switch'i oynuyorsanız arkadaşlar böyle bilgiler almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne oldu lan? Geliyor mu? Geliyormuş. Arkadaşlar bölümümüz çok birazcık size fazla sürebilir. Ama sizinle birkaç bölüm çekerim. Bu ilk ya. İlk şey ya. İlk video mu? Ondan sonra onun işte çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar elimizden geldikçe kaçma var. Şu kızgın öğretmeni yakalanmamaya çalışalım. Zor. My head. Şimdi sıradaki bölümümüz. Şimdi size arkadaşlar hangi bölüm olduğunu için göstereceğim. Ha? Tamam. Şimdi arkadaşlar kuzenime veriyorum. Başla. Ay, götüm çok ağır. Başla. Şimdi arkadaşlar oynayacağımız bölüm. Tamam bu. Şimdi fırında bir şey patlatacağız sanırım. Sen sanki bitirmiştin hepsini değil mi? Hangisi? Ne fırınlısı? Bu var ya. Buna hem su katıyorsan bakın beyza katıyorsan bir yok. İlk beyzini ondan sonra her şeyi alacağız. Arkadaşlar biz bu bölümü bildiğimiz için bize kolay değil. Aynen. Çok oyalanmayacağız zaten. Bunları mutfağa gideceğiz. Mutfağın yanında senin yanına gideceğiz. Şuraya gideceğim. Kızlar şimdi gelecekler. Dikkat et belki televizyon olursa. Aha Berat nereye gidiyor? Berat mutfağa geldi. Diyecektim. Bu şeye gidiyor yani. Televizyon odasına gidiyor.
Yok lan, televizyon odasına da gideyim. Hadi sen çık lan. Vakit var, o çıkar gelir ama. Yanına gidelim. Oğlum That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? arkadaşlar. Ay. Dur biz dışarıdan içecek alalım. İçeceğimizi bak. Sana bakma. Mob oluyor zaten. Neyse geldi sonra. Tamam. Böyle. Fire! Fire! Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ne basıyorsun next oğlum? Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla nasıl desem şimdi, daha fazla oyun önerileri de alabiliriz. Oyun yüklerim, sizin için oynarım arkadaşlar. Yani sizin benden ihtiyacım abone olmanız ve bu videoyu izlediyseniz de like atsanız sevinirim. Ve arkadaşlar görüşürüz.